dung habis maka tidak kon hapor siau maredema maka tidak kon hapor siau maredema parupuan dung habis tikting habis panorangi marhiti-hiti guar di bata ama, dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot berbadia na tumempat langit dotan on. Amin. Saya ingot ma ali jahuba, akad dengan basa ni angka dengan dibasam, dohot asini roham. Aisyan narubi doakai. Asaunang marsurak-surak akamusuku midaaw. Ali di bataku, marhaposan. Ali amanami para sirohan na sumurong, di batani hatuaon nami. Kuingot tami do dia kaarion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maro asa martua hami marhisiani ro di saleling-neleng na. Say patau may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amin. Siya sada saat rodionum. Diari nasa sada di edehon ni halak ma edehon di luar juda. Adong do hutan nagoting di hita, hatuaw do dibayan parik dohot partano batuan. Uka pamuma akka harbangan asabongot bang sonatigor, na marsihohot manyopi haburjuon. Obartu sakap naujak do dipayan ho dame matutu. Ay marlalom ni roha midahodo ibana. Marhaposa tu jahuba mahamutok tong. Ay tuha jahuba do dolok batu rodi saleling nileleng na. Ay ibana paljiput akka isi ni habutulon.
di pajepol do hata na hisati, di tipalho di tutano, di reokon tuorbu, asa di lutak pat, akapat ni halak na dangol, dohot laka ni halak na pogos. Atong rap mangidogugo meta siya debata, lamangulahon no bartpatik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon no bartpatik nai. Amen. Atopo tema dosata martangyang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pergugo na suhatu dosan. Pardengkan bahasa doho, jala ro di saleleleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa marado poko. Jala jot do husunggul hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urubi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua mahami, jala sisa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Taringot hasesani dosata. Para si roha jala perdenggan bahasa do Jehovah. Labak tarijang. Amen. Kamu sudah mengemai seras rohaku mendoki senang dipikiri jumpa tu Yesus Tuhanku Tabegema hatani debata turpok ni Arimingguta di bagasa sadarion. Imana tersurat di Filipi 3, mamuka sian ayat 17, sahatu Filipi 4 ayat sada, tajahama marsika sorin. Rap sitiruau mahamu aliak kadongan, jala pamana tamuma akan namar parangi songok kami sitiruamu. Torok domar pangalaho, gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguad do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata. Si hailahonon na dihasangapon,
akan aditan odo di Banua gijang do sambulota, siani do tapaima-ima si pangoluta, Tuhan Yesus Kristusi. paubona do dagik tanaleaon, gabe dosod daging na nasangapi. Obar tu hati goran nai, ay tarpatuduk sado salhut tu ibana. Ote, hamu aka dong aku na holongan jalan na siwalan. Alasan di rohaku jala tupalhu. Songoni ma ngarsuhut hamu di bagasan Tuhani. Hamu aka holongan. Di sido anggo sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jalan opiapsa. Amin.
Hatindakon maha porsyautai, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok Tuhan. Ido Tuhan ta, na tumaw na bernit di panguhuman ni Slatus, na mata tarpajal do ibana ni hau pinarsilang, na tua tuban watoro dung nitanom, na mulak maulu di hari patuluhon, na manaik ku surgo, lau hundur tu syam de bata Jehovah, amanay pargugo na suatu dosa di simay bana pengusong tanon manguhumi halak na manguludot na mate ao porsya ditod di perbadia jaladong sadahuria na badia uriha to panyalak Kristen akan na badia.
Tikting di Minggu Reminiscere 10 Maret 2025. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu Reminiscere sa ingot ma aka dengan niba. Poksadama keluarga Niamata Padita John Nisitorus MTH Inata Ristauli Borus Simare-mare Rabdohot Tolu Yanakon Ingana Nasida Jalan Bangau Raya nomor 230 Depok Sada NIR 2088 masuk Wik Antioquia. Nasida Rosian HKBP Raja Wali Pademangan Jakarta Pusat. Patuluhon Ruas Napida Mamuka Sadarion Minggu 10 Maret 2025 Pidahuria Sian HKBP Depok Sada Ima Naparjolo keluarga Niamata Andi BD Simajutak Inata Evi Perina Boru Batubara Rabdoho 2 Yanakon NIR Sada Sia Kosong Nasian Wik Judea. Nasida Pidahuria tu HKBP Resort Balikpapan Baru Distrik 27 Borneo. Paduahon keluarga Niamata Roinal John Tua Siregar Inata Ruslija Borusyatuli Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida NIR 200 Sada Nasian Wik Kapernaum. Nasida Pidahuria tu HKBP Ebenezer Resort Parung Ebenezer. Napapaton pertanyaan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin 17 Maret 2025 pukul 10 sia WIB. Patupaun nado pertanyaan perhalado aktif dohot Purnabakti Rabdohot keluarga Maringana di GSG Lantai Sada. Palimahon Konpen Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin 17 Maret 2025 Patupaun nado Konpen Pangula Nagok Tiki di HKBP Distrik 20 de Boskap Maringanan di HKBP Piladuta Bogor. Ponopon mutasi Padita. Hobar tu surat keputusan manang ketetapan puncuk pimpinan HKBP Ima Ulga Nias. Padua Papituhon Partureni Jumat Agung Paskah dohot parheheon sekolah minggu di HKBP Depok Sada. Parjolo Jumat Agung Patupauna dari Jumat 10 April 2025 pukul 7 sahat rodi pukul sia. Paduahon Paskah Manang Buha-buha Ijuk. Patupauna di hari Minggu 20 April 2025 pukul 3 dini hari sahat rodi pukul 6.30 manugotna. Pendaftaran madohoti lomba di pra parheheon doho pendaftaran tuaka kegiatan puncak parheon sekolah minggu dibuka 1 Minggu 20 April 2025. Pra parheheon dohot pesta puncak parheheon. Naparjolo parheheon sekolah minggu di Patupa di hari Minggu tanggal 26 April 2025. Paduahon pesta puncak parheheon di Patupa di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025. Duksipul par minggu noon di hari Minggu masuk jam sia wip pinangido haradoni damang nang dainang madohoti huhut manupahi pesta puncak parheheon di sekolah minggu. Duksipul tiktingon tabigema panurangion sian seksi sekolah minggu. Pawaluhon sumbangan pembangunan. Di Jalahuriatta do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan HKBP Depok Sada Ima Sian Naparjolo
Amatta Samosir, Sian Jakarta, marhite amang uluan sitang, godangna 2 juta rupiah. Nomor 2, Amatta Alpin Gunawan, Manang, PT Arta Global Sukses, marhite amang Ronald Silalahi, godangna 25 juta rupiah. Patuluhon, Amatta Yossi A. Girsang, marhite amang Ronald Silalahi, godangna 2 juta rupiah. Paupaton, Amatta Bundra, Sian Jakarta, marhite amang Habisaran Sianipar, godangna 5 juta. Napalimahon, NN, Serdang Begadai, marhite amang Uluan Sitanggang, godangna 500.000 rupiah. Papituhon, Paunopon, mohon maaf, Amatta Rudi Josano, Sian Jakarta, marhite amang Ronald Silalahi, godangna 25 juta rupiah, 10 juta rupiah. Pasiyahon, Amatta Siung, Sian Jakarta, marhite amang Ronald Silalahi, godangna 15 juta rupiah. Panitia Pasahaton Mauleate Tunasida. Pasiyahon, laporan rekap dana pembangunan, manang laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan Nihuriata di Bagasan mingguon, Boy Maidauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan Pasahaton Mauleate huhut manosoe tuganup ruas asa Pasahaton guguan tok-tok ripe dohok janji iman tu pembangunani marhite situawik masing-masing pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas ni huriata boy marture perdalanan ni pembangunani. Pasapuluhon titing naso jinanahahon dohok barita parhepengon tajaha maduwarta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite WA grup pertanyaan nabe. Songonima titing masa di huriata di Bagasa mingguon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Pertikian hupasatami tu seksi sekolah minggu Pasahaton Panorangion. Shalom, Horas, napinar sangapan amang padita siditonga, suang songo didot amang inang parhalado, saluhut nanang amang inang, dohot naposo na dihaholongan nami, napungu di HKBP Depok Sadon. Mauliate tapasahat tutuhatta di bata para siroha ala dilehod do dihita sadarion sonang niroha marpungu mamuji pasangap tuhatta di Bagasan huriaon au hisar sinurat songon mewakili sikola minggu nanaeng mabayan Panorangion taringot tu sikola minggu HKBP Depok Sada. Jumlah ni sikola minggu HKBP Depok Sada rata-rata 350 halak setiap minggu. Dohot 20 halak guru sikola minggu. Kegiatan ni sikola minggu di Hauriaon adong 2. Naparjolo ima kegiatan rutin, dohot kegiatan non rutin. Kegiatan rutin ima na didohotan ni ibadah sekolah minggu mulai siang ceria sampai tu kelas praremaja manang kelas 3 SMP. Untuk kegiatan rutin sekolah minggu HKBP Depok 1 pada tahun 2025 terdiri dari parheheon sekolah minggu, Jumat Agung,
Paskah, Retreat, dan Natal sekolah minggu. Pada bulan April dan Mei mendatang, sekolah minggu akan mengadakan beberapa kegiatan. Naparjolo, Manang yang pertama. Paskah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 April 2025 dengan kegiatan jalan obor, kebaktian, dan game setiap horong. Ketiga, praparheheon sekolah minggu yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 26 April dengan kegiatan lomba fashion show, mewarnai, menyanyi solo, TikTok challenge, beregu, ranking 1, dan cerdas cermat. Detail perlombaan akan diinformasikan oleh guru sekolah minggu. Perludo pabotohon nami tuhamu saluhutna damang dainang nadong diru huriaon bahwa operasional ni sekolah minggu HKBP Doksada 230 juta tiap tahun. Melaluyon mangido hami tuhamu saluhutna natoras nami sekolah minggu asa urupi hamu mahami disaluhut pabay manamuna nang dohot padonganion muna di hami aka anak sekolah minggu. Dalam rangka pengumpulan dana untuk parheheon sekolah minggu, kami juga melakukan pengumpulan dana melalui beberapa cara, yaitu silua kelas dan juga penjualan makanan. Penjualan makanan akan dilaksanakan selama 2 periode, yaitu 16 sampai 30 Maret 2025 dan 13 April sampai dengan 27 April 2025. Amang dan inang dapat melakukan pemesanan makanan dengan menghubungi yang ada di layar atau kakak guru sekolah minggu di kelas masing-masing. Dengan ini kami menyadari bahwa rangkaian kegiatan sekolah minggu HKB DP 1 tidak akan dapat terselenggara dengan baik tanpa adanya dukungan dari Amang dan Inang bersama semua. Maka itu kami dari sekolah minggu HKB Depok 1 memohon kesediaan Amang dan Inang semua untuk mendukung dalam doa serta turut hadir bersama dengan adik-adik sekolah minggu pada saat setiap kegiatan sekolah minggu berlangsung. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan dan mohon maaf dalam panorangan ini jika ada perkataan saya yang salah, mohon maaf. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati.
Damen ide batana sumurung sian salhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras ma dihamu amang inang? Selamat hari Minggu ma dihita salhut na. Hata ni debata di minggu ta sedarion, ima di minggu reminiscere tanggal 10 Maret 2025 tersurat do di buku pasal men biddu 27 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Pasal men biddu 27 ayat sada sahatu ayat onom ujahama dihita amang inang pati hutamuma dohot takas di bagasan rohamu omma hatana. Nalom ni roha mida debata. Ede sian sidapit. Jahobado panodangiku dohot hatuauku. Tung isema habiaraku. Jahobado partano batoan dingoluku. Tung mida isema au biahaton. Molo tungro akka parjahat mga rongrongau nuaing mangatton sibuku akka sisosakau dohot akka musuku gabe martingganga do nasida jala marragean nangpe marhoron-horon parangan akka namanuku mau dang dihabiari rohaku nangpe hehe parmusuon do pakau saya pos do rohaku di si. Sadado naung hupangidohon siya Jehovah. Ay edo hulului. Naing mian au di bagasan joron ni Jehovah. Sa leleng mangulu au. Paida-ida hinadenggan ni Jehovah. Dohot mamikiri gadup sogot di bagasan joronai. Ay diodingi doau di bagasan udung-udung na di ari hinamago. Ditabuniho doau di partabunian ni udung-udungna. Tudolok partano batoa doau di panakok. Asa mardirgak uluku mida musuku akan ahumalia ngau. Jadi pilihonokku ma di bagasan udung-udung nai akka pilihan puji-pujian. Marede maau, huhut mamalu, parhinaloan memuji Jehovah. Ido yanggo sahatna damang dainang. Damang dainang nani halongan di bagasan Yesus Kristus. Ngolu na mabiar, ngolu na biahaton, ngolu na tahutan, saya olo jupang doi di pardalanan ni ngolu di jolma. Jala dang boy hita malua sian natolu sinakinin. Ala ise pe halakna. Umur sadia pe taho. Songo dia pe jabatanna. Alai anggo. Ngolu na mabiar, ngolu na tahutan, jala ngolu na saya totong cemas di perdalanan di ngoluna saya na jupang na dwi alani di dok hata ni debatado jala di bibelte gudang do na madok hola sada do alusna manginang unang mabiar hola sada do alusna jala saya ido saya tabereng di bibelte unang ho mabiar manang ahape namasa manang ahape di pinamasa ni debata di perdalanan ni ngulu taon ikut ta parahato potol do ima ngulu naso mabiar ala debatado na puna hita debatado na mga lehon salhut di perdalanan ni nguluna dang boy sian usahata mga dopi dang boy sian pikirata mga dopi ala di unang humabiar molo didok berarti na jonok do debata di perdalanan di nguluta. Ala ni sian nguluna soma biarima rupa din hita mangadopi akka na masa di perdalanan di ngulutay. Niyan si pataka manginang mulutadopi do perdalanan di ngulu olo do hita rupanin tangis taratapi ngulutaon.
ta lapati ngolutau sehera syukur-syukur roh hatta. Sehera bertanya-tanya hita rupanin tu debata. Puasa songonon ngolukku Tuhan. Puasa masa di baik kosong ngolukku Tuhan. Jala hita pe manginang dang taboto sia dia do haroroni parmarani. Hita pedang taboto sia dia do haroroni akan masa di perdalanan ni ngoluta. Jala olo do arong madokon sehera jalan buntu ngolutai. Ima situasi tantangan na tarupi jalan buntu. Mula didok jalan buntu amanginang dang adong be dalan haluar, dang adong be solusi, dang adong be rupanin buado carata sa haluar siap persoalane. Ala di adong dok di film Nesidono Kasino Indro mundur salah maju kena mundur kena. Dang binodo be sungguh dia bicara. Jala sungguh dia be hita berpikir molo ngama asa hita tu situasi na sinakini na do na ima jalan buntu isi ma nagabi mangrupi hita. Ngayon nakit jalan buntu dah kadang bicara ta. Ngatabain sudah cara. Ngatabain sudah solusi. Jala molo neng maju pe hita hona. Molo neng mundur pe hita hona tong. Marmara hita. Ahado jalan di keluar ni. Iba hola debatan. Hola debata. Ala niya kamanginang di partikianon parpasal men. Borak do dia dobi. Borak. Dia tu si do persoalan ni. Daun. Di boto do sedia do nama sai. Daun. Ala ni do si pata bingung ibana. Buasa songonon di meko tau Tuhan. Aha nama sa dia. Sahalak na setia doau. Alai boy do masaon di perdalanan ni nguluku. Alania hado di bain marpasal menon. Iba hasetion na manang na songo dia do ibana makapursay di bata di nguluna. Di gabar manwaing songo natadopi di perdalanan ni nguluta. Saya rasa nombang nguluya manginang. Molo tangis jujur doi te identikon tu na marsak manang na tu si taonon molo tangis alai tangis so si pata olo do menggabarhon olo do mangartihon na heran ibana tu pabahenan ni debata na buy ibana mga rasahon songo dia do pasu-pasu ni debata di ngoluna songo ni manang parpasal menon tumpi ibana tangis tumpi ibana rupanin di bagasan tantangan situasi na paling berat na soboy dia tusibana alai sudah nai proses ni debata di ngoluna tersongon arti ni natangis nakinin dang golan tu kesedihan alai tangisi olo do na terharu. Tapi orang mana yang abang di perdalanan di nguluta. Molo bersukses ya na kota. Olo do hamu tangis. Tangis. Napatuduhon. Arsak deui. Batuduh lasik roh harogan. Molo rupani na dong. Oh ya na kota. Belajar ibadah les. Les ibadah marpiano. Adang mau pertandingan. Buy mari meto ni bana pianoi. Romana tua-tua na tangis. Na patuduhon arsak deui. Daw alai patuduhon terharu ibana ti anak konnaw. Nasoni mo say nakisikola mingwi. Anong dura nakitangis ate? Tertangis deui dang nalan na marsak. Ba rama yan ako kandina. Rama suarane daw. Alai na terharu boy yan ako no maret de HP abi jauh dak maret de abi di geri jauh maret de sudi mamereng na buadoi na terharu lasong ni manang parpasal menon sa sitong na ibana tangis do sa sitong na ibana marsak do alai dibalik ni Tuhan proses dari pasahakmu tuau alani
Buado rupanin perpasalmen mengerti nak persoalan nai. Buado ibana memaknai akka persoalan nai. Adong masalah pengakuan secara perpasalmen. Molo dang alani ho Tuhan. Molo dang alani babainam mutuau. Dang boyau mengadopi nama sao. Dang boyau mengadopi ahana suatu si di perdalanan ningunku. Alani mo dong persoalan na menyalaho diri hita si patah. Unang holan na menyalahon di patah hita si patah. Alai persoalan ni ikut tartigo dua banginang persoalan na mabuat kita tu proses di balik ni persoalan ni, di balik ni tantangan ni, adong tersimpan mutiara na luar biasa. Adong tersimpan harga na luar biasa. Alani unang mabiar molado persuadang iku alarang adong bejalan na bui bejadopi bana ngagulap sude portibion dang jelas be portibion bahasa edakinata amaginang ibana raja alai gulok musiguna ibana raja alai gok nalaho makaciti bana yan akon na be, marsualo ti bana, neng direbut. Harajaw ni bana, na so hacit, rohana. Na so biyahato ni bana, na so mabiyar ni bana. Modong pi bana di jabu, nga di tipitik musuh na ibana. Manguluhon harajaw na pi bana, nunga dong musuh na naing. Mabunuh ibana. Andai, iman ni bana, manang haporsion ni bana, holan tu de batado. Artinya dari siya manginang, terhatuauku. Artinya dari si, jolma ngapa ni bana maila, jolma ngasay di intip ibana, ngasay markurasa kamusuda, dang adong benagabe hatuonna, alay holan de batana ma, nagabe hatuonna. Jala, dung didokon ibana do de bata, panodangina, citua mangina. Isi mahaberata, lalu sila badirita. Ay nga di batado ngata. Ise do habi rata. Badirita sendiri. Ay naolo do siya katata. Salah tudongan. Gabi mabir kita alani hatatay. Olo do alani parsaurata. Salah tudongan. Gabi mabir kita. Siya pakatotay. Alani molo di bata. Do ngata. Ise maalota. Dirita sendiri. Ima dinalaho memanajemen persoalan na akatantangan di perdalanan ni ngulutay. Alani iya ka manginang molong ade batado nga. Balik niya ka persoalan ni sude, tantangan ni sude, unang behita mabiyar. Alana nunga disapik tabe de bata, nunga didongani de bata behita dinalaw madalani perdalanan ni ngulutay. Ima hasityaw ni parpasal menon. Budu hita songononak ka manginang. Badon waing kita lah menghadapi persoalan. Olo dope hita tujol ma manukun. Ay mula tujol ma hita manukun. Yakin mahamu. Satokit do hita nang mabiyar. Alay. Satokit nai mabiyar na mahita. Mula tu namalo do hita tasukun. Aka persoalatay. Yakin mahamu. Satokit do amu dang mabiyar. Jala tu akarin neng ro lembuk mahabirata. Di jalo ma aka nasusi jalo. Alani nagabe dongata na pasti nagabe hui rupanin. Isi mahita diuji. Tu isi do hita mengalu-alu. Jujur-jujur may tak kamangin hita mengalu-alu. Jujur-jujur may tak kamanginang. Molo leleng dang diurupi di bata kita, terlubog memang terlubog lanan di tahun, jujur meda tertambil do keputusan lui akka bantuan asing na sosial di bata. Aladang sabar hita, aladang boy rupanin hita setia di namar di bata. Alani songonido nang perpasal menon, dang hiai bana sanga majalo akka pangurupion na siya portibion. Alay sa debatado. Tung pihaci dihilalay bana, tung peleleng, alay di bagasan perdalanan di nguluna.
manotong ro di salilileng na do. Apang rupion siya debata. Jalan di dok komisi jahuba do partano bat pelurui. Ala di gok do parporang, di gobar ko do persembunyian na di gok do parporang, di gobar ko do persembunyian na nasutabo to mangartihon akka persoalani. Amang inang tabay madebata nagabi partano batuan di ngolutta. Jala tumida isyaw biahaton mabiar. Dang adong be molonga masuk kita tu pertahanan ni. Tu persembunyian ni, tu pertabunian ni, di sima debata, di sima hitarap martangi yang makatatai do debata, miyam mahita di si, amam mahita di si, ropiak kana mga rongrong, rope musuta. Boy tak dopi akka persoalani. Di dokom di ayat 2. Molo tung ro akka perjahat, mga rongrong waing mangaton sibuku. Alawang inang digobar do parjahati, musuh do parjahati, musuhi. Seherana mangaton sibukna. Berarti setiap hita binatang buas do musunaw. Jolma do alai sehera binatang buas. Mula dok binatang buas dang marrohai. Dang arong holong disi. Ya do rupanin dia do pihamu songonon jolma dongata. Dang arong istilahna ampun. Saya diganggui hita, saya dihatai hita, saya diguturi hita, saya dinilai, sanggup dia pe pakayata, sanggup dia pe pakatayota, saya diintip hita, bohama asa sega hita, bohama asa unang amak kita di perjalanan ning ulutta. Lo bisa dido na dia rupi ni par pasal menon. Diintip do sibuk ni ibana, artinya sibuk na daging na. Berarti diintip do par pasal menon. Marhiti akka senjata, marhiti akka podang, buama asa ibana mate di perperangan ini. Asa unang ibana mangarupi akka herajonna, asa unang mangulu ibana alai mate ba, terlugubi manang haporsonna tu debata. Alani dok komuse akka sesusakau dot musuku gabe martinggaga do nasida jala marragean. Tong hita jolma dang boy hita menghakimi dong atta. Ahape na ibat tu hita. Tujut jolma mula dong salah ni dongan. Mula dong musutta. Mula dong alotta. Saya tadok kodo. Mati manyani nitakan. Dang boy hita madok songoni. Adong madok muse. Yan akun nay marsak manya nitakan. Dang boy songoni akka baginang. Alai ikodo hita mga pasahato nito de bata. Iko do hita manang yakun na sida. Asa muba. Asa unang say diganggui hita. Asa unang say dihatai hita. Kalau asa muma de bata laho paringgat tunis de. Wala de bata do nabuy manghakimi jolma. Anggo hita dang buy. Wala de bata do nabuy manutuhon ngulu ni jolma. Anggo hita jolma rak natinop pado hita dang buy manatuhoni. Alan ini dok komsede tulwi nang pe marhoron-horon parangan akka na manuku mau dang dihabiari rohaku nang pe hehe parmusuon do pakau saya pos do rohaku di si. Alan ini memang nungatung masai luar biasa kemanginang kebencian iri hati ni akka jolma mamereng parpasal menon. Apalagi baibana mimimpin sukses do. Alay anong sada hasalan ni parpasal menon. Ima na mga lakup ibana. Alay ang gohasitiyaw ni parpasal menon dang diraguhupi. Alay ni doko do parpasal menon ayah manang na raja na ideal. Mulai dok raja na ideal sitiruon keteladanan panukunan. So nga naidokon ni epistel tenakin, mar sitiru ang mahamuin na. Gabi sitiru ang mahamuin na. Ala ni, di ko barkok ba ito parpasal menon, sa halak sitiruon, maradopon dohot de bata. Ala ni, nagabi tantanga di hita. Molo sitiruok kamu, molo ama, napas natikos manguduhon rumah tanggay.
di sido gudang tantangan. Ala na di bereng akka musuna do parpasal menon dengan harajonna. Ala na di bereng do kepimpinanna dengan jalaibana sahalak na setia. Roma kamusuna mengganggu haporsionna nang sampai memunu ibana. Nang soni may tamak kami nang molo denggak kita, gabi sitiruok kita. Las di sido hita menghadapi katantangan akka na masa di perdelanan minggu luta. Jaladang lo morohani portibion mamereng na denggan. Dang lo morohani portibion mamereng akka na burju. Mamereng akka na parsilehon-lehon. Apalagi molo parsilehon-lehon. Itorodo sibolis. Buasa liyan omui. Rugi ho. Apalagi molo na burju kita. Buasa burju ho minggu. Buasa burju ho markor. Buasa burju ho mapigi jamita. Di sido roa katantangannya kamagidang. Tersongon parpasal benon. Sa di rongrong. Sa di intip. Sibolis do ibana. Buama asa ditinggalhon de batana. Walau musa dia opat di dok. Sada do nang hupangidohon sa Jahuba. Sa ido hulului. Sada do nang hupangidohon sa Jahuba din na aha do dipangidohon parpasal menon. Ima mia nau di bagas joro ni Jahuba. Oleh sukut sama manginang. Aha do na pinangido muna waing. Aha do na pinangido muna. Sa Tuhani. Umur panjang do. Hebeng do. Saem do. Baru hita. Bangalusi. Pasti penuh tekanan. Pasti penuh keraguan-raguan. Mulai sukun naik tu hita. Na ipangido muna sa Jahuba. Las ni roha. Las ni roha nasangod dia do. Ay las ni roha pe marpahopu. Las ni roha pe gudang hebeng. Artinya di siya mangidang. Mula di dokor debata sukuk kita. Do na pinangidom. Tuaw ale anaha inda. Ya do hita marpangidohon songon nadok na dia opati. Hola mia piau Tuhan di bagas jorome. Nunga sobu si holku. Nunga sobu rohaku. Ya do tapagido song niya kamanginang. Ya do. Alayaha mana jujut tapangido. Hamuraon hasangapon. Ate serenai hagabiyo. Najujut tita fokus tu si. Alay moloso markasangapon tarpasu-pasu do hita. Alana fokus do terlebih balak kita lah batak. Tu si do fokus ta terus. Gabi olo mahita si pata. Maol makasih holi dagas joroi. Maol makasih holi de bata. Molo dang mamora hita kamanginang tarpasu-pasu do hita. Hamu na do madokko ni ate. Molo dang gabi hamu tarpasu-pasu do hamu. Tarpasu-pasu do kan. Alani jakkan do sugay binuaing. Berbeda do mungkin takaran ni haporsionna. Tu hita na nong gabi. Buado rupanin na sumamoran waingon mado dirina tarpasu-pasu. Buado rupanin na sugabe mado dirina tarpasu-pasu. Baru na masuk marsanga dope satu tikyon idok dirina tarpasu-pasu. Di Portibio dang boy dopera tanik mati noni na tulwi. Alai di hari marsogot disukut do tu hita. Ado naung diulam di Portibio. Buado di baikko bagas joroi. Ado di kasih holi di Portibio. Hola not do Tuhan kasih holi kasangapun hagabion hamuraun. Hiado di kasih holi bagas jorokki. Ina de bata tu hita. Daung Tuhan. Ayah aro na masa di si. Ayo lah katuk peliado. Ayo lah jol mado di si. Merpakaian na bagak-bagak. Merlistip.
Wala jol ma do si marsi porhot dadam do pesi porhot tahe. Wala jol mana porhot do si patuduk gayana edena. Bertunjukan do si Tuhan dinna. Ala nido dai bina tulwi hulului. Wala martangyang do si sae. Ala yang guna hulului. Dak kobe anggo di luaran. Ala hola na tulwi do. Hape amang inang puasa dokon. Didok parpasal medison say hulului do asamia nau di bagas joro ni jahuba luwasa do konibana song oni alana de bataro na puna hosa ni jolmai terlubo bima hosa ni bana alani sebagas joro do hita gabi margogo mangulahon akaulote toho de akamanginang toho wi moloroh hita tu bagas jeron lemergo godo hita mangulahon ulotan no dijabu atau jangan-jangan percuba roh hita tu son atau jangan-jangan dang sihol rohat alana kesukuno don memang alani kasihol ini rohat do roh tu bagas jeron manang nane baik-baik nasihol do rohamu ay molo sihol rohamu nak nang jelas do demunai Era na urak kupigi nakin, paguguhuro musik. Demune nakin, akin uwerek amaon, hira subigi laki, do lirik na, do lirik de inaw nakin, hira saudi orang nakin amate, orang jelas nakin lirik nih. Artinya di si, molo nata hasi holi do, roti bagas joro ikut terpersiap pun do. Tok na isi. Mulai dok, hari Sabtu nih, nanti bersiap pun lamar minggu. Asa unang, na diatur-atur. Asa songon na dok komunan nakin, molo rohi tatu bagas teroon, betul-betul nga adong bigugutta. Betul-betul nga adong besemangata. Dinalao, mengadu pihak kepersoalan, ima mulai dari hari Senin, hari Sabtu. Molo nari kasih holi do. Alai molo holan asal-asal do rotu bagas teroon. Holan na batuduhon, holan na mekel songoni, holan na menyapa songoni, mari suang nai hitan rotu sonak kamanginang. Alay baru hitala makasih holi altaron, isom mamian debata, harus nanyan ikut song perpasal menon, tangi si bana. Ala memang. Basa tangi si bana. Jangan dong dabui terpangasahon ini parpasal menon. Alani dia pibana dong nakin. Tuhan, molo danga dong sodang mi tu au. Dang boyau madalani hati urong. Molo danga dong pertahanan diau. Ngagu japau di gabuan. Ngatingga ngau. Ngamarsahi tau. Ngatar songgot rohaku, pikirakku, ngasih tresau. Alai ala, adong pertahanakku. Imaho ale Tuhan. Boy, sobu rohaku, satu tikion. Ini perpasalan ini nakin. Hatu aku. Dok ni bana nakin di si. Buat berarti, dang na dok di si. Hatu au, cuma tua daw. Alai mulu dok di si. Mulu dok na tua-tua. Berarti, manggonggomi. Berarti na panggonggomi do debata di golu di perpasalmen. Na pangaramoti do debata di golu di perpasalmen. Molo dang adong debata mian di perdalanan di goluna. Dang bui bana medalani. Manang sadari pe dang bui bana medalani goluna. Ala ni terlalu itu manang na mga tusi na sinakat ng taon. Tabering majo pamatak tahun. Aduh, nari kasih holimu. Aduh, nai patiduhommu. Aduh, nasi patiduhommu akan manginang tujolma. Iko suku-suku do tuita. Aduh, nasi patiduhommu na tujolma. Buhi ni debata aduh. Manang na buhi, buhita. Harohaon ni debatado, makta. Manang na
Pasu-pasu ni di batado, manang na pasu-pasu, ala ni gugutta. Ala ni dokon nakin. Mariswang do sude na di portipyon. Salah raja, madboy madok songoni, di dok ibana. Pilihan di ibana. Di dok. Ola bagas mido, huhalinguton. Ninna, parpasal menon. Alay molot, ta coba maju tauji hitan waing sahalak raja. Aha mana tahalunguton. Tarko parsal menon. Sedangkan hita penwaing dang sahalak raja dope dingulutau di portibyon. Nunga godakian hatatta. Nunga godakian aha natahatahu tujolma. Ala niak ka manginang. Molo tahasi holi do nomor mingguon. Tahasi holi ma altaron. Tahasi holi ma debata. Ujungnya di luaran nodang makaciti jol ma behita. Terlubobi ma aha pena tadopi, aha pena masa. Tadok koma dang ma biar rau Tuhan. Alana melorope persoalanon tantanganon la ko membentuk kau do. Asalam dewasa. Asahu boto isiau. Asahu tadda alaniaha itu pahuau di pertibyon. Asa gabe lam jonok. Patahita naguda kita merpoto di bagas joron. Naguda kita merpoto dang sepat tita pasahat tu dirita tu de bata merpoto hita ta posting tu jolma. Nagudangan hita rupanin gabi fokus tuwede. Tinggal duwede. Gabi pelayanan. Fokus hita tu gaya, style. Dak songono nede bude songono dina. Ujung na ala nama perdebat tu ni. Gabi dang. Gabi magoma. Keberadaan ni Tuhan di son. Gabi magoma. Makna ni Tuhan di bagas joron. Tapi di son dosa sitong na di bagas joron. Tuhan. Dang huboto aha na hudupi hari Selasa. Dang huboto aha na hudupi hari Rabu. Alani roau tu sommar sobba. Alani nakidokon mamikiri kanup sogot di bagasan joronai. Berarti di sodo hita mamikiri aha na nang tapatupa di hari marsogot. Alani tung maselas doroha meloro tu bagas joro hudu libana denggan. Martangi yang ibana. Ipasahat pangiduan na tu debata. Baru mulak musa ibana. Martangi yang tong. Alang asay habi beribadah. Martangi yang mau ina. Baru nuduh saya atau di pituan. Dijalangi makarungan. Alay udah kido. Saya sebagas joro. Terus langsung lau. Terus pesan maksim. Pesan dang nang gonong di jalan dongan nai. Dang nang gonong di parkir. Di senyum dongan nai. Gabe herana pola songoni. Ado mamuse holanda petuduhon saat di gereja itu merfoto di julu-juluan. Sunanggori di sunanggori dege di bagas jorok ngatur foto di kiri. Dua kalan nasin. Ala dengga do nomor foto i. Wa masarong kenangan ate. Adong memori. Alai unang sape mago. Makna ni bagas joroi. Unang sape mago aha natepangido. Ahana naing tapasahat tu bagas joron. Ahana naing tapatupa di bagas joron. Unang sape mago. Iya kemanginang. Alaina perjul. Ima ikut tapasahat jumolo dirita tibana. Baru buse. Dok dia limai. Adio dingi duau di bagasan udung-udungna di hari hinamag. Yanak konna. Badal pe. Yanak anak konna. Alay terus do dianggap. Anong do yanak komu. Na badal kemanginang. Adong, dang adong ate. Contoh, ya adu mangalo tuhamu. Tungpe dok tarok kodang badal alay, ya mangalo seli-seli. Alay dianggap kamu dah tong enak komunakan. Saya dijungjuk kamu dah dokan. Ikut sukses don, ikut S2 on, nita dokan apa? Ngata boto rupani songo dia do. Pangalahon. Alay seta jungjuk don manang tu dia pibana. Te parsikulao don, buah masa. Jolma nagabi na burju gabi na hasea i tuak katik nang songonido nang debata
nunga gudang hasalata, nunga gudang hahurangata, alai sedijungjung dohita dibuat dohita. Asa gawe tu pardengganan, asa dengga-dengga kita sudah, asa gawe sukses kita, asa gawe ya nak siti ruo kita, tu akatik-kitik neneng ro. Baru na terakhir madai onom, asa mardirgak ulukku mida musuh malia ngau. Jadi pelehonokku mari bagasan udung-udung nai akka pelean puji-pujian. Marete mau uhut mamalo parhinaloan memuji Jehovah. Om magawe respon ni akka naung di pasu-pasu de bata. Unang olo hita ahate mergabus. Ngatakui nakin pabainan ni de bata hinadenggan ni nauli na ipatupan ni de bata. Yurupi do hita syakka tantangan ni. Dibuat dohita tu partano patuani didoloki di batu pertahanani dosak moloro akka na mangalo hita marhiti akka musuh molo didok di halak barat kita itu seperti lilin yang ada di tengah-tengah badai. Kita itu seperti lilin yang ada di tengah-tengah badai. Molo lilin tu badai ngamasai luar biasa biate perbedaan ni ai lekit do HP hita cahera aro nak somut do hita ibadikon aka muswi alai buasa hita dok geleng di portibion alai belger hita hidupan di patah nak tarsongon lilin dia dari adopon songon lilin hita di tengah-tengah ni ahaya ki gelombang tunga-tunga ni angin ni song ni manang hita murado hita mitop ala molo tumpe hita tarsong lilin isi do na mga lehon gugu isi do na mga lehon hasabaron isi do na mga lehon pasu-pasu lilinodo nagabi panodang hita pe tarsong lilin na metido alai madalaning ulut tahun. Ala ni pasu-pasu ni debata. Ala ni madirgak ma uluta. Jala musut taipe. Tidak nak kira nomi asam madirgak uluku mida musukku akan aku balia ngau. Madirgak ma akka ulu di muswi. Mamerek kita di haliak pemahita. Lakin muswi sai mangitip-intip, sai mangarongrok kita, alai dung rode bata mangurupi hita. Di tonga-tonga mahita, marsoba maka muswi. Mamerek kita. Marsoba maka muswi. Mapardongatok kita, oh berarti tohoro hape ibana. Halak na setia do hape ibana. Halak na burju hape ibana. Idok kumma. Idok mse jadi pelase beko Tuhan. Alani marhedi nasida. Ternyata alat dang di boto nasida de persoalan ini dia nunga di bagasan tekanan nunga di bagasan akasi tonon alai bodo pe akamaon madok komuliate tu di bata bodo pe nasida heran tu akapabenan di bata ima luar biasa nakin ede alani nakita pe akamanginang molo boy pita dopi akka persoalan tantangan ndak masa di perjalanan di Gulukta. Alang amonak ndak masa di perjalanan di Gulukta. Alang amonak kita siani boy taliwati akka persoalan ni. Alani nagaibe kesaksian bari hita di bagasa tikyon. Dang alani gogotay, dang alani malotay. Dang alani natulu sinakidin alamar kasangapo nau, alamar hamorao nau, alamar hagabion daw. Alai holan ala ni pasu-pasu ni debata. Holan ala ni pabahenan ni debata do di ngoluku. Ubay boyaw mangulu sa tutikyon. Ala ni kamanginang. Tarespom ma pasu-pasu ni debata. Marhite akka pilihan puji-pujian. Marhite akka ede mamalo parhinaloan memuji Jehovah. Ikulam tarida ma pamujotai tu debata ala nunga di pasu-pasu kita ala nunga de lehon gajang nyumur di kita nunga de lehon pasu-pasu nei na lobi sian na taripu
nalobi sian nata boto di perdalanan di nguluta. Selamat hari Minggu ma dihita. Amin. Martang yang meta. Mula tema di Tuhan di partikyanon rodohami marsoba mared asima roham jaloma asagabe pilihan na khusus jadopam Tuhan malatungpe hami mangadopi akka persoalan tantangan di ngulu nami naing mahami asa totong marka porseho setia tuho tarlubobi ma di naso huboto hami sedia haroroni tantangani i nalaho membentuk kami dwi asagabe jolma sitiruho asagabe jolma na matoras sami maka porsai hulat tuado pammu dabede jala di botoho dole Tuhan hana masa di perdalanan di ngulu nami alanya jari-jari hami jala tangat-tangani hami unang alang ala asini roham Tuhan jala homa hubaik kami partado batuan hatuan nami jala sinodangi hami di perdalanan di ngulu nami jala saya totong mahami malungun di bagas joromi ai di sido hami maka tahun ahana neng masa sugut asa sahat ma songon na ni pangido ni rohanami songon na hina porsion nami di ngulu nami on sah ma akka pasupasum itong-atongan ni keluarga di pari anak konon nang dia kaulaon na maragami Tuhan asagabe marlas roha hami gabe parjabar hami di harajaumu na pinarademi Tuhan pasu-pasu ma ahana sinakapan ni huriam ardumobi ma di pembangunan asa mardalam may dohot denggan asaboy une uli bagas joromon asaboy Tuhan lam marbungaran hatam itong atongan ni huriam roho makajol mana burju sian huriamon tarlubobi mamuse sian akka luar ni huriam na olo na naing mga lehon hamaleteon na ucapan syukurna tarlubobi mapangarupiyon na tu pembangunan ni huriam nang songoni di ruas ni huriam nang di luar ni huriam oh Tuhan asa totong ma rap marsitangyangan asa boy inalaho patuluson ulaw itong atongan ni huriam pasu-pasu ma parhaladom asa totong mersinergi patuduhon akka pakubasyon itong atonga ni huriam Tuhan dang lubahami manangyakon akka yanakon na di patulumehomi yak kana masikola yak kaparkarejuan na nasujupang dope akka parkarejuan nasujupang dope siroka ni todi nasujupang dope ahana dihirim ni rohana sida asima roham Tuhan pasu-pasu mana sida ganuk marsada-sada unang luas na sida lilu unang luas na sida Tuhan terganggu ala nasudi liakodope ahana pinangidunay alay tarsongon parpasal menima asa dipasahat ma dirina tuado pammu na beri ay horo na puna saluhut nasa na masa di perdalanan ngulu nami cara khusus ma Tuhan akana tua nami na diarong di tonga-tonga ni huriamon mau lihat ma diho liakodope gajang nyumur di nasida terus ma Tuhan holong ni roham mian di berdalanan ni ngulu nasida asalam mertab bagajang ni umur laka tiki-tiki neng roh asa boy dope songon panituri pangajari tonga-tonga ni huriam taka sudu na poso ale Tuhan mola tunga dong aduson nami na ulok kami di berdalanan ni ngulu nami asima roham sesai may siapa kateon nami siapa merengan nami nang siya nakahata nami Tuhan asima roham sesai may unang terabat pasu-pasu neneng silihnom mulu pe Tuhan tapasaha ma peliata Dengan
amanami nadi banwagijang. Hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggando na sulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyang hami pilihanon. Pati buruhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todib. Asalam utadahami gudang ni sileho-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mulyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bono agijang, say pinorbadia magwarm, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor kom madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita salhubna. Makasih ya Marvel. Makasih ya Marvel. Nah, gue ngedengerin dia nih. Iya. 2, 3.